Mao ni ang unang adlaw nga nila agta sa kamutis ug kauban nato ang kapamilya. Ang kani among gisakyan mo provide ra ang resort pero naa ni siya charges. Ang una namong giadtuan ang Tinubo Cave tapos nang haplas dayon ta og sunblock diha para dili ta mo itom. Pagkahuman nagkuha dayon ta og life vest para safety atong life. Naginahinay dayon mi og aginod kay lugsungon kaayo padulong sa langob. Og excited kaayo ko ani nga adventure guys kay first time nato nga mo anhi. Gahinay-hinay lang jud mi og naog kung asa ni siya kutob ug hangtod mi moabot. Og dili lalim ang gianan, kinahanglan nimo paning kamutan, mao nang ako gigunitan si wifey ko para safe siya bisag na ako sa luyo. Dili na jud kapugngan, naabot na ta sa kaliguanan ug nangaligo ming tanan ug pagkataod-taod ni balik dayon mi sa agianan kay duha pa ka cave ang among adtuan. Nagkugos dayon og towel si wifey ko para ihapin sa bato kay dili kumpiyansaan hait kayo. Maayo kayo ilang tour guide diri guys kay i-assist jud kanila. Labi na lisod kayo nga agianan, tagaan kanila og teknik para sayon ra nimo maagian. Ang nakanindot ani guys, i-briefing mo una mo mosulod para makahibaw mo kung unsa ang inyong angay buhaton. Nakagawas dayon mi og giuli dayon namo ang life vest. Nagamit kaayo sama nako nga dili ka maumulangoy. Lami ra ba kayo ilangoy-langoy kay bugnaw kayo ang tubig. Ang sunod namong giadtuan ang Heaven Cave. 7.6 kilometers ang gilayon ani guys sa una natong giadtuan. Unya nibayad dayon mi og entrance fee. Nisulod na mi guys og mabaw ra ni og dili ra lalom maunang wala tay life vest. Og nigawas ra dayon mi kay naay nagpictorial sa sulod. Og balak ta namo magpa-picture atong mga bato na formation. Wala na lang kay maabtan pa ta og siyam-siyam og paabot. Gamay-gamay ra ni siya nga cave og dili taas og lakawunon. Mo nang dali ra mi nahuman. Ang ikatulo namong giadtuan guys ang Lizist Cavern. 1 kilometer ang gilayon ani sa Heaven Cave. Og gi-briefing dayon ta sa tour guide og unsay angay natong buhaton og gisultian pud ta unsay makita nato didto. Pwede ra magpa-picture kanila og magpa-video og ikaw nay bahala para pakonsuelo. Naghinay-hinay na pud mi og naog. Ang agianan ani guys gamay kaayo mao nang nag-helmet mi para dili mapakong among ulo. Oy simba ko. Og na ako'y nabantayan angayan man dayta magkontraktor sa flood control. Taas-taas jud ni siya og lugsungon og dili ni parehas kung sa bukid ka nagpuyo kay kung naa kay tuyo musinggit lang ka sa imong silingan. Kani kinahanglan jud nimo adtuon kay naman kay tuyo nya naabot na ta sa tubigan og nagkasugat ta sa laing customer nila nga nangaligo na. Maayo kaayo guys, sakto ang giingon ni kuya nga tagahawak ra ang gilawmon kay basin makalit niya ta og kabalaka. Nihunong sa mi og kadiyot para magpa-picture pagkahuman ni diretso dayon mi sa among adtuan mga bato nga naay formation. Nisulod na pud mi aning gamay nga lungag og kinahanglan naay aga kay tumoy siya bago ka makakatkat. Mao nang nagtinabangay una mi para ang tanan makasulod diri. Bahalag hinay atong aginod basta ang importante safe ta pirmi. Dili lalim nga agianan kay gamay niya maglisod ta og lakaw. Ug mao ni nga adventure nga dili na ko makalimtan kay daghang pamaol pagkahuman. Nalusutan ra jud namo guys ug naginhinay mi og kamang para dili ra namo lisod ang agianan. Naa ra jud ko sa luyo kay ako gialalayan si wifey ko. Ato na nalampasan ang kalisod sa agianan og gisugat dayon ta sa atong guide. Padayon lang gihapon mi hangtod naabot mi sa mga bato nga naay formation. Hapit na jud ta maabot, ilang kimbot na lang ang plano pag-abot mag picture og tanaw og mga bato.
Pagkahuman guys, ni diretso dayon mi sa merkado kay mopalit mi og prutas, saging, pinya ug mangga. Dako-dako pud ni ang merkado sa Kamutis kay daghan man kapilian. Ang una namong gitan-aw ang saging, kung mopalit gani kaani imo jud ng pisliton kung pwede na ba makaon. Mangga dayon atong gisunod kay nindot kayo ni parisan og hipon nga halang. Nya apilan dayon nato og pinya kay lami ra ba ni siya kung isuod nimo sa fridge kay mo juicy kayo siya. Ug mao ni napalit namo sa merkado guys, ug kauban din ako si Kling Kling. Ug namalit pud sila si Paring Williard og isda og talong. Mao na iyang giluto karon. Ug atangin ninyo ang ikaduhang laag namo sa Kamutis guys. Ug diri na lang kutob. Happy laag kaninyong tanan.